Начинаем церемонию подписания соглашения. Документ подписывали глава муниципального района Сунтарский район Григорьев Анатолий Васильевич, директор Сунтарского технологического колледжа Михайлов Гаврил Николаевич, директор Нерюнгринского медицинского колледжа Адамова Ирина Ивановна, главный врач Сунтарской центральной районной больницы Назаров Анатолий Николаевич. Разрешите считать соглашение о сетевой форме реализации профессиональных образовательных программ по подготовке средних медицинских работников отделения Нерюнгринского медицинского колледжа подписанным. Надеемся на плодотворное сотрудничество. Иккитигинчи үс бэйэ кыһылга миэхэ колледж директорыгар тахсыбыттара. Бу центральная районная больница инициативатынан бу улууска пешедде тиийбэттэрдир. Онно бу биһиги администрация Ымыр Сунтарский улуус оройуон өйөөн уонна Нерюнгри медколледжын кытта бу четырехсторонний соглашение түһэристибит. Ол курдук биһиги үйбэ биэс миэстэҕэ мин базовар колледжка биэксэр үөрэҕи үөрэтиэхпит бу иккитигинчэ үйбэ үс сылга набордаан онно үс сыл үөрэниэхтэрэ киирбит студеннар ол курдук 15 миэстэ целевой буолуоҕа ол аата оройуоҥҥа бу тыаларга тиийбэт сирдэргэ биэксэ тиийбэт сирдэргэ үлэлии барыахтара уонна биэһэ палатник буолуохтаахтар биэһэ свободнай ол аата хайа баара республика түгэҕиттэн или Бүлүү бөлөх оройуоннарыттан кэлэн киириэхтэрин сөп. Манна конечно эттэхэ ол би специализированный колледж буотахпыт биһиэнэ үксэ технический өттө онно болорото бу оройуон проблематын өйөөн өйдөөн бу биһиги туохтугар оборудованиетын улууска мөлөйөх буолла уонна хорохун бу манна улуста балыйабыт уонна Нюнгримет колледж тиийбэтин эмиэ революционный араас аппараттар аҕалыахтаахтар уонна то кыайан көмөлөөн бу бары материальный базабытын хаҥыннаран бу диэннэр үчүгэй үөрэхтээх билиилээх таххаларын курдук итиэхтээхпит то барыта хатыныы диэн эрэбит бар иннигинэн то бу преподавательскай составин талыллан турар общей дисциплинада мин преподаватель этихтер спецдисциплиналарын маннааҕы үлэлииһиддэр быраастар старшай сестра уонна то эрэнэбит бу биһиэхэ кырдьык баҕалаах тыа иһигэр үлэлиир баҕалаах оҕолор кэлэн киириэхтэрэ диэн уонна үчүгэй дүһүөнүнэн бүтэрэн бу улууска да буолбатаҕын республика бары оройуоннарга тиийэн үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Назаров Антон Николаевич, главный врач Центральной районной больницы. Бу бүгүҥҥү күннээх представление ырыттыбыт, онно ити Нюрнбергини кытта уонна бу олохтоох улуус баһылыгын кытта уонна бу колледж бары бииргэ соглашение түһэристибит. Ол соглашениеҕа этиллэринэн биһиги бу кэлэр сайын сүүрбэ миэстэлээх медколледж, Ньургуйдаан медколледж тугун отделениетын аһар буоллубут. Ол быһыытынан эти соглашение баттанна. Онно элбэх организационный үлэлэр барыахтара миннигэр уонна оттон от ыйыгар уонна август ыйга туох набор буолуоҕа диэн. Уонна бу туохха оройуон олохтоох олохтоох оҕолоруттан ону бүтэрбит оҕолор киирэн үөрэниэхтэрэ диэн. Уонна манна үөрэнэн баран хороҕо, конечно, туохха барыаҕа, үрдүгэр тахса барыаҕа, хороҕо манна хаалан үс сыл үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна 15 целевой миэстэ диэн баар буолуоҕа. Ол целевой миэстэҕэ 15 оҕо үөрэнэн бүттэҕинэ үс сыл үлэлиир. Үс сыл үлэлээн баран кини үөрэххэ туттарсан сөп, эбэтэр манна хаалан үлэлиэн сөп диэн быраабылалаах. Ол быһыытынан дьэ билигин подготовительнай үлэлэр барыахтара мантан инньэ уонна атын оҕолорго оскуола оскуоланы бүтэрэр оҕолорго иһитиннэриилэр барыахтара диэн кинилэр манна туттарсан үлэлэнэллэрин курдук диэн.